Vawleicung khuazaram kip i ummi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah daihnak um ko seh timi kha van chim ka duhmi si. Atu tan ah thil pahnih chim ka duhmi um i a pakhatnak ah naite i Mara pa an thahmi kong ah khan Thantlang CDM nih cun tuarnak hma an tuknak vuar hma in kan tlaih i kan bur tawnnak ah a thi tiah ca an chuah a foinak in mah kha kong he pehtlaih in mah ca an chuahmi kha a hman lomi si mu a hman lomi Hakha i a rak kil tikah an tlaih i bia an hal tikah mah i Mara Mara Matu Mindan leikam kha Laiholh a thiam lomi an tampi. Laiholh cu an thei ko natein a holh kho lomi kha an tampi. Mah mi pa kha tlanglo a thlomi pa a si. Cu pinah khual, khualram ah bochanmi a si i mifel te a si. Laiholh a thiam lo ruangah Thantlang CDF nih an tlaih i an zum lo ruangah an tu an tuk i ma tlukluk hmar tuar in a nunnak a liammi kha a rak si. Ca an chuahmi kha a hman lomi a si. Cu hnu ah lungthli tum nih a ṭialmi kha makhakha a hmanmi cu a rak si. Le zeikhom si zongah ka chim palhmi hna um ahcun Pathian nih rak ka ngaithiam sehlaw atutan ah Hakha sipel ah, Thantlang sipel ah, Mara si zongah, Zophei si zongah Chinram chungah a ummi minung vialte hi pumkhat, ṭangkhat, chungkhar bantukin a ka hlangṭimi Chin miphun kan si. Nang miphun, kei miphun tiah thleidannak um lo. Nihin ni ah thleidannak nih hi kan ram a hrawh. Thleidannak nih Khrihfabu a hrawh. Thleidannak nih peng le tlang hi a hrawh. Mah caah khan Kannih Mara lei zong nih hin a tam deuh kan duhmi cu kan unaupa cu Thantlang CDM nih nan thah. Kan duh bikmi cu nan thah hnu cu a thi cang. A si ko na tein nan thah hnu pinah mipi sinah lih chim hlah u. Nan lam a pil lai. Mu Kawl ralkap doh lo i a vei lo ah i zei kan ti lai nanmah tu kha nan lam a pil lai. Cu ruangah Zeikhom si zongah a kanmah nih kan kut kan thlak sual i khati khan a nunnak liam ko ee tiah minung timi hi kan palhmi kha kan palh ti ko hna u si law cucu kan thinlung zong kha a dam. Pathian zong nih duhmi cu si. Atu cu nan palhmi kha kan palh nan ti duh lo. Nanmah nih ramtang ah nan hrawi i bia nan hal. Mah tikah Laiholh a thiam lo tikah nan tuk nan tuk i dalan phunphai in nan ti i fang lalak in a hnulei kun nan ṭem i nan thah. Foina kan chim ahcun mah kha tutan i ca nan chuah tikah kanmah nih kan thah lo. Hriamhma tuar bu he lampi ah kan i tong le sizung ah kalpi kan i tim tikah lam lamtang ah thi nan ti. Mah kha nan lih lawng te si. Nan lihnak nih hi zeihmanh chuahpi lo. Nanmah Thantlang CDF lawng si lo. Lairam i ummi CDF vialte, CNA, CNF vialte, Laitlang ram Chinram i CDF vialte hriamnam nam hmuh khawhnak ding ca le kan ralhrang bik a simi mi ṭhalo, mi hrokhrol, Min Aung Hlaing le a party vialte hna hi hlo dih ding in hriamnam leikam i a cawcangpitu le phaisa leikam i tampipi a tawre piaktu ah hin kan i ter ve. Cu pinah kum can saupi ralkap uknak kan duh lo ruangah thong zong a rak tlami ka rak si. Mah kong kha cu chim hel lo, ka chim ti lai lo. A si tutan ah mi Thantlang CDF le a vei lo ah hriam a tlaitu kan nau le paw hna kha, kan u le paw hna kha thil dik lo hi miphun caah tuah lo ah a ṭha. Theih huha lo i tuah kha palnak tampi um caah i ralring u. Cu ta le tutan i nan pal cangmi kha cu nan palmi va si kaw anmah le chungkhar, anmah le unau ruachan lakah kan palh ko ee timi ngaihthiamnak kha nan halmi kha a ṭhami si u sih. Cu si lo i ho yao yao di yao yao shong phe phe phunphai nan um ahcun nihin ni ah tamaing timi hi a tlau kho lo. Mah caah hin zei kan ti lai? Nan lam le lam tu a pin lai. A pakhatnak, a pahnihnak ah hriam a tlaimi Kachin si zongah Karin lei si zongah Kachin si zongah Yakhain si zongah mah bantuk thahnawnnak tete cu a ra um ko. Asinain a kan palh an palh ah cu kan palh an ti bak ve. Mah khakha ralkap miphun dawtu hna i dirhmun cu si. Atu tan ah kanmah zong mi tampi kan theithiam ve ko. Dalan a tam tuk. Kei le mang cu ka chim tawn. Hakha Thantlang i dalan popo tha dih u ka ti. Lairam i dalan vialte tha dih u. Ralkap he pehtlaihnak ngeimi vialte hlo dih u tiah ka rak ti bal. Mah kong he pehtlaih in mah nan tuah nan i tim ka thil hi nan theih fiang lo hi cu tuah hlah u tiah kan duh hna. Cu ruangah hi tutan ah dawtmi nupa u le nau hna, Kawl ralkap nih February ni hnih ni i aana ting tikah mipi fak fak lak i a kan thahmi minung hi atu tan ah 1500 a si. Media nih lak khawhmi hi 1150 lawng si. Media nih lak khawh lomi hi 1500 a si. Cu ruangah hi tutan ah kan kaw si zongah rawl lei PDF vialte hriamnam an tlaih khawhnak ding caah NUG si zongah Thailand lei i US acozah lei i bawmhnak hriamnam kong he si zongah tampi tawlrelnak kha atu hi mipi nih hin kan i zuam cuahmah lio. CDF CNA pakhat ca lawng si lai lo. CN, CNF pakhat ca lawng si lai lo. Kan ta pakhat cu Kawl ralkap hi a ci kan mil lai i kan ram hi kanmah te uk khawhnak ding caah federal kha kan hmuhnak ding caah Mizoram bantukin mah hi kan i zuam i pastor le kan nu le kan pa le zong nih thla an cammi si. Pathian kan lei a ṭang ko. Asinain thil dik lo kha kan tuah lo ding. Cu hnu ah a hmaanmi le hmaan lomi kha ṭha tein hlathlai hnu ah tuah dingmi kha kan duhpi hna. Cu kong he pehtlaih i tutan ah Mara kan unaupa Thantlang CDM nih nan thahmi kha a vei lo. Nan lih lawngte ca nan chuahmi kha kan duh lo. Mu, kan duh lo, a hman lo. Cucaah nan thah sual hnu cu a thi cang. Le mah khakha ngaihthiamnak le kan pal ko timi kha ṭha tein ra ti u. Li le hrawkhrok ho yong yong di yong yong phunphai i lam ah hma zuar he kan hmuh e sizung kan kalpi tikah lamtang ah thi e ti bantuk Kawl ralkap i lungput le li le hrawkhrol lawng tein a dirmi kan duh lo. Lairam cu Khrihfa ram, Pathian a zummi kan si tikah dinnak lei ah kan ṭan dingmi kha a rak si. Cu tikah tutan ah kan ta kan pakhat cu Laitlang ram i a ummi vialte ralkap vialte hlo dih ding. Cu i atutan ah kan rampi hi democracy pangpar a par khawhnak ding caah kan dihlak kan dir hnga dingmi hi a biapimi cu si. Nihin ni ah thil a hman lo a tuahmi thil ṭhalo le a ṭanpimi paohpaoh kha cu UN si zongah Australia si zongah a vei lo Kawlrak a vei Kawlram si zongah kan i tong ko hna lai. Cucu UN ram hi Kawlram bantuk i hriamnam tlaih i a vei lo i a nga lo caah hin atu tan i UN i phung le lam ning upadi ning in kal a si lai. Cucaah hin nihin ni ah Kawl ralkap uknak le a ciamphe hmu le mipi zomteih ing mei duah nungak kum tling lo tlaihhrem ningcang lo i mipi that mah i saya zu hmu uitluk ma lungput a ngei ti lomi Kawl ralkap hi ho nih hmang kan duh lo. Nanmah zong nih nan duh lo. Cu tikah hriamnam nan tlaih khawhnak ding caah hniamhnia ṭaṭa tein CNF ca lawng si lo CNF CNA ca lawng si lo kan ram i hriamtlai vialte hna nih pa popo nih hriamnam tlaih dih hna seh timi hi kan duh kan saduhthahnak cu a rak si. Cu ve bantuk i tutan ah thleidannak um lo, ahohmanh thleidannak um lo. Dawtnak in kan ralhrang cu kan do lai. Dawtnak in kan ralhrang cu kan do lai. Kan miphun kha kan kan dawt hna lai. Kan chungkhar kan unau Chin miphun kha kan dawt hna lai. Kum 70 chungah kan thattu ralhrang Mi hrokhrawl Min Aung Hlaing le a party vialte kha kan hloh dih lai. Cucu Pathian zong nih a kan duhpimi si. A caan um ti lo. Cu ruangah chim ka duhmi cu Thantlang CDF pawl atutan ah ca nan chuahmi kha lak ṭhan u. A hman lomi si. Cucaah hi na tutan i hawihlan i warning nan rak pekmi kha cu pekmi a si. Asinain atu nan thahmi pa hi miding, mifair a si. Dalan zong si lo, lothlo si. Cu ruangah minung nan palh i nan thah sualmi si. Laiholh a thiam lo ruangah nan thahmi si caah mah hihi ngaihthiam nan hal a hau. Nan cungah kaa lawm.